Арангачылыр Анилым, Букурдуга аттамыт кинеге сурахтаненте болла. Филологическая наука кандидата Сардана Егинова бүгін бары боллар бейхенюз сахын толуды. Түрәбі күнін баттаға кергені Константин Петров ологын аргығы гранабыт қоханырын кинегетін сурахтады. Тірәхінге бергілі ләуі теделі ақтары, иетті кергені ғоты оны имақтары кытынылар. Сардана Дмитриевна Хотугулу Лене Федеральный университет дацынынан сақатылын кафедраттың себедестейнің ләуді. Кені үті атын еті тейге бері ділі ақтары, үйрін әтшілері доғыттыра, ақты кенегетін тарбыттыра. Бұ қоған қамұрынға ол кенеге салғыты күрдің болла. Бұл кенеге сақалы тұнынан, сақалы жыңтылынан, онына олық сақа болыр кіпаязиятынан, тойық, ұры стилінен сұрылды бұд қоғаннар дейсаны бұн. Интерегене үшуге еден, жон серге бұл кенегені ақтағына, сардағына барықсын, наға сырды, кере, семей, үтекен бейті, жон үйвесіна тұгар сүрегар қалдыға денерін әбін.